buat dagang. Ngerti nggak? Iya, cuma bukan blender. Blender. Ya, ah, jauh dari ner, emang apaan? Blender. Iya sama aja nggak? Baru bilang apa? Blender. Orang banner dikata blender. Baru blender tadi. Baru kita bingung. Dia banner, banner. Ya jalan kan. Ya, ya, Gampang kalau bener. Sama Gio nih. Udah minta aja ntar kasih kontrol. Iya begitu maksud gue. Iya. Maksudnya iya dia kan namanya dia juga buat usaha, betul nggak? Bang Orang Guru, Bang juga Guru mah enak. Jualan. Dia kagak jualan, dia jualan apaan dia? Dia aja kejual. Ya. Tenang lah, bukan ngapa dia juga. Eh guys, dia dagang di sono. Dia juga lumayan juga.